Demê şima bi xêr gelê hevalan, gelê wa û birayan û mîman û hêcan. Ez ewro wazena jû nusteyê nustoxê ma yê hêca Îlhamî Sertkayayî şima rê biwanî. Kek Îlhamî no nusteyê xo naye ra çar serrî ravêr Dêrsim Înfo de, yanî keyepelê Dêrsim Înfoyî de nivisnaybî. Mi kî waşt ewro şima rê îta ra biwanî. Îlhamî Sertkaya kam o? Ez wazen derheqê Îlhamî Sertkayayî de çand çewkîyan vacîrî serê de. Raştî kî nustoxanê kirmancan ra yew kedkarê de û emekdarê de hêca o. Ziwanê ma kirmanckî rê xeylê xizmetê kerde heyan nika. Ez bawer ken di romanê xo vêcayê bi kirmanckî, xeylê kitabê xo vêcayê bi tirkî û kirmanckî. Û daye ra dime onca jû tîyatro hem nivisna, hemî kî kay kerd bi kirmanckî, bi zonê ma qurs dayî. Xeylê xizmetî kerde. La kek Îlhamî no demo peyên de derheqê tayê çîyan de xo peyser guret. Miratîya, ma vajîme, kes ci rê wayîrtîye nêkerde, xebatê dêrî. Roman vêcay, romanê xo vêca, kes ci rê wayîrtîye nêkerde. Ê kî, yanî, tayê xo peyser guret, nêzan qey, sebebê xo zaf ê. Xora, yanî, nê nustê xo de tayê çîyan ano ra zon. Yanî qey, sebeb çik o, qey xo peyser guret. Ez kena sere de ez bîyografîyê Îlhamî Sertkaya şima rê biwanî ya kilmek, Îlhamî Sertkaya kam o? Îlhamî Sertkaya Çewlîg ra wo, dewa xo Pîrcan, girêdayîyê Azapêrtî yo. Perwerdeyê xo Îlhamî Sertkaya Enstîtuya Malimîya Çewlîg de dîya. Serranê 1970, 1980 de malim bîyo. Serra 1982 de welat terk kerd û şî Ewropa. Îlhamî Sertkaya ewro nuştox o, kitabê ey hem bi tirkî hem kî bi kirmanckî û kirdaskî kî estî. Ma vajîme giranîya eseranê Îlhamî Sertkayayî şîîr û roman ê. Kek Îlhamî no nustê xo yo peyênê keyepelê Dêrsim Înfoyî de nîya nivisno: Halê min o kirmanckî. Wendoxî zanenê, xeylê serrî yo ke bi zerrîya xo mi karê xo yo bîn tepîya eşt, ez ziwanê ma, edebîyatê ma ser o xebetîya û xebetîna. Mi bi nê hîs û zanayeyê xo dest kerd ci. Ziwan ke biqedîyo, o şar qedîno. Ebe nê vateyê mi şima aciz bîbî. Na raştîya tûj a. La nê serran de nê cad, emek û xebatê mi de ez raştî yew raştîya tûja bîne kî ama. Ke eleqedarê qaşo roşnvîrê ma, wendox û sîyasetmedaranê ma çi hêf ke ebe ziwanê ma zaf visî. Bi vateyêne de bîne ziwanê ma ra zaf kewtî dûrî. Ez na raştîye romanê xo de zanena. Mi kirmanckî di roman nuştî. Roman nuştiş helbet ê ke zanenê hîn rehet, asan nîyo. Bi serran wext û emek lazim o. Mi nê ser û emegê xo helbet bi zerrîya xo dayî. La nê romanê mi çi hêf ke bi çend kesan ra teber kes ne pers kerd, ne kî wendî. Helbet zanîno ke ne fabrîqeya mi esta, ne kî ez ser maye gozer a. Pereyê xo dana, wextê xo dana, emegê xo dana, onca kî eta ke şî barê mi beno zêde. Kesî kî nê barê mi pare nîkeno. Romanê min ê kirmanckî yo hîrêyin nêzdîyê di serrî yo ke amade yo, hazir o. Mi kamcîn çapxaneyî ra qal kerd, çi hêf ke ya zaf pere waştî ya kî eleqedar nêbî. Romanê min ê tirkî yo ke xeylê wext o nême ra mendbî, bêçare mi o qedêna. Wexto ke qedêna, çapxaneyî bi zerrîya weşe waşt axir çap bî. Halê min û kirmanckî bi vateyêde tewr raşt hal û eleqedarê ma û zivanê ma nîya xirab o. Medya de ge-ge tayê kesî qalê kirmanckî kenê. Seke qaşo zaf bi eleqedar ê, mi înan kî dî. Zûr a. Mi dî ke ê kesî bi esas wazenê qaşo populer bê. Yanî raştîye eleqedarî înan û zivanê ma seke nusnenê hîn nîyo. Ebe nê emek, cad û xebatê xo seke ez teyna menda. Ez nika se bikerî? Romanê min ê kirmanckî yo peyên Vinetî yo. Zê bêwayîr, zê domano bêkes, zivano bêkes Vinetî yo. Beso bêwaşt nêvecîya. Luzumê xo xapnayîşî çin o. Raştîya zivanê ma no hal der a. Mi ke zivanê înan de binusnêne, rew ra pêro kitabê mi çap bîyêne. Tirkî nimûne yo. Çiqas ke mi tirkî nuştê, rew rew çap bî. Coka romanê min o peyên tirkî vecîya. Romanê min ê kirmanckî kî di serrî yo ke vinetî yo. De vajê, ez se bikerî? Şima kes ke çare zanê, mi ra kî vajê. Ez nuştene ra ney, na bêeleqedarîye ra, nê formalîteyan ra, na eleqe ra, zuran ra, zurekeran ra bîya aciz. Çi hêf. Ma ez qey mevajî? Ez vajî ke wa her kes halê ma bizano. Gerekî emegê ma awe ra meşoro. Xora halê zivanê ma zaf xirab o. Qewetê yew kesî, yew însanî bêsindor nîyo. Sebrê însanî kî bêsindor nîyo. Helbet ez qet poşman nîya, la ez xemdar a. Nêşkîna zêde qalê na babete bikerî. Heta ke no romanê min ê kirmanckî yo peyên çap nêbo, gelo zereyê mi ra se romanê newê nuştene bêro? Nêro kî. Luzumê naylon populer bîyene çin o. Ez derheqê kirmanckî de kamî çiqas durust ê, kamî çiqas bi zerrî, zerrîya weşe xebetînê zana. Îta de kekê Îlhamî tayê gerrê xo kerdo. Raştî kî ez heqî dana ci, kes ci rê wayîrtîye nêkerde. Ma vajîme romanê xo vecay, romanê xo hînî mend, vila nêbî. Kes nêguretî, nêwendî. Seke îta de qalê ci keno, ju roman hîn rehet nêno werte. Bi emek, bi kede, bi serran emek dana ci, kede dana ci, waxt dana ci, ana werte. La çi hêf ke ma ci rê wayîr nêvecîme. O bî çar serr ke keko Îlhamî raştî kî no xebat terkit. Ez hîn bawer kena îndî, yanî bareyê ziwanê kirmanckî de îndî karî nêkeno. Ez hîn bawer kena. Yanî mordem ke ci wayîrtî nêkerde, nîya beno halê ma. Gereke ma ziwanê xo rê bi vatene nê. Vanê ma ci rê wayîr vecîme, hîn nêbeno. Wayîr vecîyene hîn nîya. Wayîr vecîyene xizmeta ke bi kirmanckî amo werte, gereke ma ci rê wayîrtî bikerîme. Ha, nusto, emek kerdo, nusto, ez qey wanena, seba ke bireso miletê ma, qomê ma, wa bizanê. Yanî hîn her çî hîn rehet rehet nêno wertê. Ju maqale, ju şîîrê, ju hêketê hîn rehet rehet nêna wertê. Ma gereke biwanîme, nîya biresnîme qomê xo. Coka mi ewro ca da nustoxê ma no hêca Îlhamî Sertkayayî, îta ra selam û hurmetê xo ci rê ruşnena, ci rê can weşî wazena. Vana na saete xatir be şima û